Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwa. Umsebenzi we-SIU engiye ngithi ukusebenza nayo kuyasiza ukulwa nenkohlakalo nokuganga lapha esifundazweni. Inkulu baphathiswa yakwaZulu Natal isamkele isigqibo senkundla echophela imiba ye-SIU sokubekela bucala isivumelwano senkampani ebisakha udonga kumda weli neMozambique ngelithi lo tenda idyobheke lurhwaphilizo. Sifuna uqinisekisa into yokuba abantu bakuthi isidima sabo sizawubuya xa umhlaba wabo ubuyele kubo. Ezinye zenkokheli zemveli eMpuma Koloni zikholelwa ekubeni ayinantsingiselo inkululeko ungekabuyiselwa umhlaba kubanini bawo. Molweni mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlanje ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Inkulu baphathiswa yakwaZulu Natal umnumzana Thami Ntuli usamkele isigqibo esithathwe inkundla ekhethekileyo yokubekela bucala isivumelwano sethenda ye-85 million rand yokwakha udonga kumda ophakathi kweli nelizwe laseMozambique. Icandelo elikhethekileyo lophando i-SIU lafumanisa ukuba iinkampani zokwakha ezaphumelela lethenda ngobambiswano i-ISF neShula zasebenzisa icertificate sobuqhophololo se-BEE kuquka nencwadi pheleleyo ukulungela ukwenza lo msebenzi. Lona ngumngcele wocingo ohlanganisa iNingizimu Afrika neMozambique. Ukungaqini kwezokuphepha kulomngcele ukholele ekutheni amaqembu omgulukudu akwazi ukushushumbisa isikhali, izimpahla, isidakamizwa nabantu imbala kalula nje. Imiphakathi ehlala kule ndawo uyukudla kwalezi gebengu nokuyinto esiqhubeke iminyaka. Nakuba kwake kwathunyelwa ithimba lamaphoyisa kanjalo nabombutho wezokuvikela kule ndawo, izigebengu salokhu siqhubeka njalo nokusicanasela. Ngo-2018 uhulumeni wakwaZulu Natal wakhipha 85 million rand wokuthi kufakwe izithiyo zikakhonkolo. Inhloso kwakuvimba ukushushumbiswa kwezimoto ezidunywa kuleli bese ziswa eMozambique. Kodwa-ke lolu hlelo lokufaka izithiyo lwamiswa ngo-2020 kanti imali engango-85 million rand yabe isikhokhiwe ikhokhelwa inkampani okwakumele ifake lezi zithiyo. Le mali yakhokhwa nakuba usemncane kakhulu umsebenzi owusuwenziwe. Uphiko oluphenya amacala athinta inkohlakalo SIU lathola ukuthi inkampani yanikwa lo msebenzi yayithola ngomgonyathi. Uhulumeni wesifundazwe usushayele ihlombe isinqumo se-Special Tribunal. Umsebenzi we-SIU engiye ngithi ukusebenza nayo kuyasiza ukulwa nenkohlakalo nokuganga lapha esifundazweni ngoba kwezinye ikhawu sekube yithina njengesifundazwe sibamemile ukuthi ake bezosilekelela la ngoba sibona ukuthi asinawo amandla okwazi ukuphenya ngendlela ukuze kubuyele imali zomphakathi. Izakhamizi bezilokhu sikhala njalo ngokungapheli kwalomsebenzi. Kunganjani kusenziwa lama-jezza barrier bese kufakwa umsele kuvele kwenziwe nje umsele omuntu umsele kuthi kukhandwa ama-jezza barrier kodwa ngapha umsele uba uqhubeka ukhandwa ukuze imoto zingakwazi kwedlula umsakazi. Special Tribunal isiyalele i-joint venture ukuthi ibuyise imali eyinzuzo eyithola kule tender. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Inkokheli zemveli eMpuma Koloni zithi inkululeko izaqhubeka nokungathethi into kube mibeli xa bengenabango lomhlaba. Oku kusukele kwisikhumbuzo seminyaka engama-207 somsitho weMakana Freedom Festival eyaziwa njengegazini ebanjelwa eMakhanda. Indawo yasegazini eMakhanda yenziwa yayindawo yamagugu. Le ndawo kulapho amaXhosa esilwa ukohluthwa komhlaba wawo ngamakoloniyali. Kodwa ukungalingani kolwabiwo lomhlaba kusaqhubeka ukuba ngumngeni ongasombululekiyo eMzantsi Afrika emveni kweminyaka engama-30 enkululeko. Sifuna uqinisekisa into yokuba abantu bakuthi isidima sabo sizawubuya xa umhlaba wabo ubuyele kubo. Nenkokeli ezikhokela izibhaxa zorhulumende kufuneka ibe zinkokeli ezibahloniphayo abantu. Iinkokheli zemveli zifuna umhlaba unikezelwe kuzo khona ukuze zizokhawulezisa iinkqubo zophuhliso ingakumbi emaphandleni.
Uba sifuna ubuyela kundalashe makubuyiswe umhlaba ezinkosini bahlale nabantu bazo bonwabe umhlaba wabiwe kakuhle ngabe zinkosi nabantu bazo. Uhulumende yakhe into makayenze kakhulu kulo nkqubo ukuba asupporte ii-programs ze-development. Le dolophu neyisakuba yiGrahamstown yaye yatshintshwa ngokusesikweni yayimakhanda ukunika inhlonipho kumakhanda Nxele nowayekhokhele imfazwe yasegazini ngo-1819. Sikule ndawo sikuyo ngenxa yelagazi lamajoni angapha kwe-10,000 awabulawayo kule ndawo sikuyo. Sibhiyozela ke le mini yanamhlanje phantsi komgomo othi angabe utata uMakhanda kekho kodwa umoya wakhe wona usaphila phakathi kwethu. Umasipala waseMakana uza kuba neenkqubo ezifundisa ngomakhanda kunye nemfazwe yasegazini. Lo masipala ukwanazo nezicwangciso zokuthiya ezinye iindawo kulo masipala ngamaqhawe alwela inkululeko. Ndingulubabalo Tata kundaba ze-SABC eMakhanda. Amanye amatshantliziyo athi kusaqhuba ukukwaywa nempathombi ngakuluntu oluthile ekuhlaleni ingakumbi abo bathandana nesini esifanayo abangakhethi cala ngobuni abatshintshe isini kunye nabo bacalucalulwa ngesini sabo i-LGBTQIA+ ngamafuphi nangona evuma ukuba mninzi umqelo hanjiweyo kwinkululeko yabo kodwa athi kusadingeka lukhulu nanjengoko ilizwe liqaphela usuku lwenkululeko ngomvulo amachantliziyo amemelela uluntu lwe-LGBTQIA+ ukuba nalo luthathelwe ingqalelo. Umgaqo-siseko woMzantsi Afrika uyakunyevulela ukucalucalulwa kwabantu ngesini sabo nobuni. Kunjalo phambi kuluntu lwe-LGBTQIA+ bathi iseliphupha kubo kungacalucalulwa. The stigma is still there. This discrimination is still there. Even the high numbers of hate crimes that we see are still there. So community members are still not sensitized enough. We need to have more conversations. We have been a beacon of hope when it comes to human rights, when it comes to fighting for the rights for everybody to be equal. And some of those rights fall on queer people. Abanye bathi bazibona bengaqukwa kumathuba ezoqoqosho. They try their best to be part of this economy. However, this economy doesn't really want them to be part of it. There's a need for us to go back to the drawing board and ensure that all these businesses are conscientized even within their cultures. It's not just on their policy and their HR mandates, but it's also on their physical accountability mechanisms to ensure that if you are discriminatory, if you are not including members of the LGBTQ, persons with disabilities, young women, the youth, that there are accountability measures and even consequences. Njengoko iqhuba imiguyo yokuzalwa kwedemokrasi, kuqhuba ithemba ngakuluntu le-LGBTQIA+ lokuba ngenye imini bakwimfimfitha ngokupheleleyo inkululeko yoMzantsi Afrika. Ubukumkani baseSwatini bupiyozele iminyaka engama-40 ukumkani Mswati wesithathu exhuzula imikhala yolawulo kwaye phakathi kwenkokheli ezizimase lo msitho bekukho umongameli uCyril Ramaphosa kodwa ngoku masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwi-SABC Plus na kwi-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli samkele isigqibo senkundla ejongene nemiba ye-SIU sokuphelisa isivumelwano sethenda nenkampani ebisakha udonga kumda weli neMozambique efunyaniswe inamakhwiniba. Ubukumkani baseSwatini buphawula iminyaka engama-40 kuhleli esihlalweni ukumkani Mswati wesithathu.
Kuqhutywa imibhiyozo elobamba eSwatini kumsitho wokubhiyozela iminyaka engama-40 ukumkani uMswati wesithathu ehleli kwisihlalo sobukhosi. Ikwalusuku lakhe lokuzalwa efinca iminyaka engama-58. Abantu baphume ngendlu kwibala iSomhlolo beyokonwabela imidaniso nemiboniso yomkhosi. Ngethuba esenza intetho ukumkani uMswati umemelele ubunye nenkqubela eSwatini. Nalapho bebonisa khona ukuthi bekhona lapho umanyeliso ingaboni neliso phepha lokumqoka nokuthi sisonke sinemaswati sicukele sibambane sibe bunye. Uluntu lumothulela umnqwazi kumkani ngamaphulo ophuhliso afana nemfundo yasimahla nesibonelelo senkamnkam. Nangona kunjalo bambi bagxeka ngelithi le mibhiyozo ibonisa mhlophe ukungalingani koluntu eSwatini nanjengoko bephawula ukuba kuquba intlupheko ngelixa ukumkani ephila ubomi bengcungcu. I-Action SA yenza imitsi yokukhulisa eliqela kuphondo iMpumalanga. Lo ngumyalezo wenkokheli zeliqela ngethuba kubhengezwa uMary Pati njengomgqatswa obusodolophu kumasipala weSithili iNkangala. uMary Pati ubuyele kwezopolitiko emva kokugxothwa kumbutho womkhonto wesizwe kunyaka ka-2024 nalapho wayeyinkokheli yeliqela eMpumalanga. Uye wafumana ikhaya elitsha kumbutho i-Action SA kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo nalapho wabekwe khona njengomkhankasi walo mbutho kweli phondo. When she joined our party and we accepted her, at the time we have her as the campaigns manager for the entire province. But we had our strat session, I think, about a month ago. And when we looked at the political dynamics of Mpumalanga, we thought at the time as Senate that it would really be appropriate for Mary to take over this municipality. uPhadi uthi uzimisela ukubuyisa isidima sabahlali baseNkangala. We are really going to emphasize on the service delivery and what the people of Nkangala would want to see, and Mpumalanga as a province as a whole, is that we need to bring change. And what we'll be bringing is that we are going to bring back the confidence and the dignity of the people of Nkangala. I-Action SA iyemkela amalungu amatsha aphuma kweminye imibutho yezopolitiko kweli phondo. Mina ngiphuma ku-ANC, ngifisa ukuthi ngijoyine ku-Action SA ngoba ngibona ukuthi inale action engifisayo ukuthi izokwenzeka emphakathini. Sengibone kanengi le boGauteng mabenza izinto ziyenzakala. And we left MK I think 3 months back and we joined Action SA. And the reason why we did that is because there was no stability and there was no way forward in Mpumalanga. Lo mbutho ukhuthaza abavoti abaselungelweni ukuba babhalisele ukuvota kunyulo lomasipala oluzayo. Iqala lezopolitiko nelungu le-Azapo Advocate Mojanku Gumbi uthe owayesakuba ngusihlalo we-Azapo eLimpopo uDon Kandimeng wayelitshanhliziyo elalibuzabalazela ubulungisa nembuyekezo kuma-Afrika ahlupheka ngobukhoboka nobukoloniali. Ebethetha kwisifundo sokukhumbula okaNkandimeng kwikhaya lakhe eMankweng ngasepolokwane eLimpopo. Wayesaziwa njengegqwetha eliqaqambileyo, intshatsheli yesithethi nekroti elinesimilo esithetye. uDon Kandimeng ubeqina umqolo ngeminyaka yo-1970 ezabalazela inkululeko yomntu ontsundu. okaNkandimeng ugxininiswe njengongazange azibandeze kulweleni imbuyekezo nobulungisa kuma-Afrika yethwaxwa bubukhoboka nobukoloniali. Wawa evuka ukuze kushiyeke indima abe nayo kumzila ozinzileyo wemontlalo engcono noqoqosho lukhululekileyo kumakhamandela kumzontsundu. On the international front, I've said Don was also an internationalist, a solidarity man. He will be at the forefront of calling for the erstwhile colonizers of Africa to leave this continent, leave us to sort out our problems. Ambeke wayesakuba ngumongameli we-Azapo umethulele umnqwazi uNkandimeng ngeempawu zobunkokheli ezantama ngexesha lobunzinginzingi.
Even after his completing his law studies, that activism continued. He had a practice here in Polokwane. He was defending people, especially those who were charged with the fight against oppression. Kananjalo usapho lakwaNkandimeng luzityande igila ngelithi kunanamhla basalizilele elithandazwe letshantlizyo. We still mourn him, and not because of a life cut short or unfinished, but because he lived it fully, lived it with purpose. Ukanti ke kugabulwe izigcawu phambi kwesisifundo ngokuba izihlobo izalamane nosapho lakwaNkandimeng batyhile ilitye leligorha kwindawo yamangcwaba yasekuhlaleni. I-APC ibambe intlanganiso yekomiti elawulwayo kunye nengqungquthela yonyulo eBramfontein eGauteng okukuza nanjengoko lombutho ulungiselela unyulo luzayo lorhulumente basemakhaya. Inkqubo yale mpelaveki yeqela i-APC iquka uvavanyo lokuqhuba kweliqela kunyulo ukufumana indlela yokukhulisa amalungu nenjongo zeliqela kunyulo luzayo. Inkokheli yeliqela uThemba Godi iyanaba. Would love that by the end of Monday everyone should be clear about what they need to do, within what timelines, what are the targets that we've set, and what do we think they need to do to achieve those targets, and what should be our message to our people. Umnumzana Godi wongeza ngelithi eliqela lizimisela ukugaya inkxaso kumaphondo asibhozo eli. We intend to contest at least 8 of the 9 provinces. That excludes the Western Cape. We've deliberately delayed our movement into the Western Cape, looking at our own internal capacity. We don't want to be overstretched. Umbutho i-APC ukwathi uzimisela ukubambisana namanye amaqela ezopolitiko kulawulo lorhulumente basemakhaya. We are more than willing and are preparing ourselves to be part of any coalition. From a principal point of view, we are open to discussing with anybody and everybody. Ingxoxo kule ngqungquthela kulindeleke ukuba zigxile ekuchongweni kwabagqatswa nenkqubo yokugaya inkxaso yeliqela kunyulo luzayo. Uluntu lwaselitsupa eMntla-Ntshona luthi luphelelwa lithemba nanjengoko amapolisa esoyisakala ukulukhusela kwiziphulimthetho ezibangela umonakalo mihla le kule ndawo lukwatyhola amanye amagosa ngokusebenzisana nabophulimthetho. Ulwaphulo-mthetho luqhubayo e-Ottosdal lubangela ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwamapolisa noluntu. Abahlali bathi ulwaphulo-mthetho luqatsele kwaye amapolisa akwiibhokotho zezigilamkhuba. Kungoku nje bathathela umthetho ezandleni zabo, nto leyo ekhokelela ekubanjweni kwamanye amalungu oluntu. These criminals, every time when they need money to buy these substances, the drugs, the narcotics, they mug us. They go to our houses, they make house robberies, house burglaries. And these particular criminals, in extent, if they found you inside of the house, they will harm you. Umasipala wale ndawo uthi uzamile kungenelela kodwa waphanza. I called Mayor Molawa and I didn't find any joy from her because what she just say I will send till today I'm waiting. Ulethi Kgabahlake ulixhobo lolwaphulo-mthetho nekutyholwa ukuba olwaphulo-mthetho lwaqulunqwa ngunyana wakhe nosebenza iziyobisi. Wandihlaba kunye nesinqandamathe sam kuba ndimnqanda kwaye ulisela. Abaphathi bamapolisa ephondweni bathi the management of the South African Police Service is committed to rendering a professional service to the community. If anyone is dissatisfied with our service, please contact the Northwest Service Complaint Desk. Abahlali bathi abazokuvuma ngakuvunyiswa baza kulwade bamile ingcemqolo logama besemlindweni ukuphendula kwizikhalazo zabo ngabasemagunyeni.
Abathathi inxaxheba kugqatso losuku lwenkululeko eBloemfontein bathi ngaphandle kwemingeni esekhona banombulelo ngenkululeko eyaxhanyulwa nguMzantsi Afrika. Umbono mqesibe wabancinci nabadala bambi beqala ukuthabatha inxaxheba logama abanye inyawo zinodaka kugqatso. Kambe ke bebexhelelwe xhukwana abanye besenzela impilo logama abanye injongo ibilulonwabo. I feel great. I've delivered the bus on time, 3:59, and I had to drive sub 4. It was a great race. The weather was nice. I feel very good after this run. I came back from the ultra marathon of 2 Oceans. So I'm usually run, I'm training for comrades now. 5 kilometers, honestly, not that bad. I feel fresh. Seleke uthe xhaxhe umgangatho olugqatso de yangumsitho ojonga ngamehlo abomvu minyaka le ukhuthaza uphuhlisa uluntu eBloemfontein. Part of our members are the employees of the municipality and also members of the community. Kananjalo ibezi inhlanga ngeenhlanga abathandi bemidlalo nosomashishini abahlukeneyo ababeyinxalenye nokuthe kwaza nethemba lobambiswano nakuqoqosho. We want to commend Mangaung Marathon working together with Minister Stella Ndabeni, who is supporting the SMMEs, displaying that sports is not just sports for wellness and entertainment, but sports plays a very vital role in making sure that people contribute to the economy. Ukanti ke abaninzi bamke bexhamle oni bebephunyelelwa. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.